Арбуз. Ҫуркунне ҫӗр типсен эпӗ пахчана тухрӑм. Ешӗл курӑк хушшинче пӗр ҫамрӑк хунава асӑрхарӑм. Ку лайӑх йышши чечек пулӗ-ха тесе эпӗ ӑна чавса кӑлартӑм та пӗр хӳтлӗхе куҫарса лартрӑм. Унта ӑна ир пуҫласа каҫченех хӗвел ӑшӑтать, ҫил те тивмест. Эпӗ ӑна лайӑх пӑхрӑм, каҫсерен шыв сапаттӑм, ҫум курӑкӗсене сыхлаттӑм. Анчах манӑн хунав ҫӳлелле ҫӗкленмерӗ, вӑл ҫӗр тӑрӑх тӑсӑлса кайрӗ. Вара эпӗ ҫав курӑк чечек маррине пӗлтӗм те эрне хушши пырса та пӑхмарӑм. Тырӑ вырма тухнӑ тӗле хайхи хунав парка ӳссе ӗлкӗрнӗ. Ҫӑмламас ҫулҫи айӗнче кавӑн пек чӑмӑртаннӑ симӗсӗсем те пур. Эпӗ аттене чӗнсе илтӗм те мӗнле кавӑн ку тесе ыйтрӑм. Атте ӑна курсан тӗлӗнсех кайрӗ. Арбуз ку! Пирӗн пахчара та арбуз ӳсет иккен, терӗ вӑл. Анчах мӗнле майпа кунта шӑтса ӳснӗ вӑл тесе ыйтрӗ. Эпӗ ӑна ӑсран куҫарса ларни лартни ҫинчен каласа патӑм. Астӑватӑн-и? терӗ вара атте. Иртнӗ ҫулхине эпир шӑпах ҫав вырӑнта арбуз ҫинӗччӗ. Унӑн вӑрлӑхӗ ҫӗр айне таптанса юлнӑ та ҫуркунне кунсем ӑшӑтсан шӑтса тухнӑ вӑл. Пирӗн пахчара арбуз ӳсет тесе эпӗ хам та шутламанччӗ. Арбуза эпир кӗркуннечченех лайӑх пӑхса усрарӑмӑр. Кӗркунне вара ҫав пӗр тӗпренех тӑватӑ арбуз татрӑмӑр та ларса ҫирӗмӗр. Арбузӗ питӗ те тутлӑ пулчӗ.